Nā, mō te wā tuatahi i ngā tau 31, kua whakakorengia te rerenga ā-tau e kīia nei ko te tira hoe waka ki runga i te awa o Whanganui. Hei tā ngā kaiwhakahaere, i roto i tēnei wā haurokuroku o te mate korona, ko te whai whakaaro ki te hauora o te tangata te mea nui. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. He kaupapa kūa roa e haere ana, engari tērā te whakatau. I whakakorengia. Kia ora ai tāua te tangata. I te mea, ki te pā mai tēnei mate ki a au ki Wanganui, ka pā atu, ana, ki te motu. Kāore mātou i ia kia pērā rawa. Tōna tikanga kua tū te tira hoe waka hei te Kohitātea o te tau e tū mai nei. Engari nā ngā karawhiu nā te mate urutā, kua hikina mō te wā tuatahi. Ko tōna mate, Ka tū mai te tira oi waka whai muri o te Kirīmete me te Tauau. Nā mea mai i ngā tuunga e mōio ana ki tēnei āhuatanga mō te hauora, ana ko tērā te wā ki te pā mai taua mate ka pā mai i te Kirīmete me te Tauau. Me te aha nā ngā rangatahi tonu te āki kia hikina te kaupapa. He rā anō āpō. Koirā te mea nui, ko te oranga tonutanga o tātou te iwi, ā, te oranga tonutanga mō tō tātou awa me ngā marae. Kua 31 tau te kaupapa e haere ana. He tō mai i ngā uri me ngā hungaona o Te Awa Tupua ki te whai i ngā tūtohu whenua kei ngā pāpāringa o te awa. Ko te pātai nui ka tuwhera rānei ki ngā mātā waka a tōna wā? Ko ngā kōrero nō runga mai tō tātou awa mō tātou ake. E mā tātou e whakawhānui ngā kōrero paku nei ki te motu whānui. He rua wiki te roa o te tira hoe waka mai i Taumarunui tae rawa mai ki tēnei taunga whakamutunga ki Pūtiki nei. Tuia ki tēnā ko tētahi atu take i hikina ai te kaupapa, kia taea ai e Te Awa Tipua te whakatā. Ko te mea nui o tēnei ao he tangata, he tangata, nō reira he kua tika te waka tau, ā, kia noho haumaru te tangata, kia noho haumaru tō tātou awa me ngā marae. Maringanui me tau tiaki tātou i ō tātou kaumātua me ō tātou pā ake, ki kore ai rātou e pāngia e tēnei mate. Hei te 2 tau tū anō ai te tira hoe waka e hoki mai anō ngā uri ki te wānanga i ngā kōrero mō Te Awa Tupua. Te Okiwa McLean, Te Karere.